أشهد أن لا إله من هنا، من مكة المكرمة، ومن جوار الكعبة المشرفة، ومن بين جبالها التي ترجع صدى التكبير والتلبية. من هنا تشرق شمس المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات، ناشرا بنوره الخير في أرجاء المعمورة، وداعيا إلى الله بلغات متعددة. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Ikhwani, añára e woktór mazé hoto zon hoto dhoilla sintat, e wallah, hoto zon hoto dhoilla fercánit. Kessúr gór báñgi zargói, kessúr garí hoçé zargói, kessúr hálot hoto dhoilla ói zargói, kessúye fuain hárai félar, kessúye bou zamai hárai félar, kessúye maa baf hárai félar, kessúye mal doulot hárai félar. Ó báiyain ól, endilla hálot zodi arek bosór muúntu táke de óile, maana edde tuáñr górgan honíkiyóre besi nofaribá. Endilla zodi hálot muúntu guzori zadde óile, nizor gá nize manúic baáir ói zaibói. Ó bái, eén dukkór zindigi kiyólla aiccí? Eén fercánir zindigi añárar uore kiyólla aiccí? Añára eén cúkkot tákkilam de manúic ól, hálot bodoli ká zargói? Ó bái, aññí loi tuñí loiyóre ekkaná nizor nofsóre hísab gorí sai na. Allaye hoór añáráre, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Tuáñrar amolor zoriya zobinor mazé fosad zahir óiye dé. Allaye mumin banda ólore wada gorédde. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Mumin óile, muminor Allah tabaraka wa taalaye dhor tobdil goríyaré aman dibou. Dhor asé de manúic íba ehón no dhorabi. Sinta tákkile de manúic, fercani tákkile de manúic, dukká tákkile de manúic, ehón amanot tákibi mumin de étalla. Toi hálot uldha ódde óile añára ki? Aman tákkilam de maincóttu aman uçí zargói de óile. No dhoraitam de maincé dhoraidde óile. Añárar bútore keén óiye? Ikhwani, Allaye hoódde Kuranot, وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم. Tuáñra zodi Allaré fiçe félaiyó de óile, Allar dinoré fiçe félaiyó de óile, يستبدل قوما غيركم. Allaye tuáñrare bodoli félaibó. Honó Allaye añárare bodoli félar né? Ó bái, añárar bái ende hane de, Duk bordac gorí nofaredde, suge dekí farir, hane fúni farir. Walakin aññí yó kessú gorí nofarir, tuñí yó kessú gorí nofaribá. Beinama faribó de íba hon no? Allah. Te Allaré añára razi gorí na? Allaré kiyá naraz gorír? Allah zodi razi óiye de óile, fura zobinor manúic ól beggúnor kolob Allah tabaraka wa taalar mukaddas hátor mazé. Allaye zikka saá híkka gorí di fare. Ó bái, tuñí yó mehénot goró, dua yó goró.